Da gehört noch. Na. Da gehört noch e bissel was weg. Da halt noch. Ja, der macht gleich den Scheiß da weg. Mach mal zu. Okay, den da gehört. Genau da oben. So, wenn jetzt überall Wiesen is, ja, dann schaut das schon wieder besser aus. Es schaut dann schon wieder besser aus. Ganz einfach. Das is dann einfach so. Gut. Dann dun mer mal den Sand wegraume. 2,5 Stacks Sand, ey. Was mer die verbrauchen, ey. Ah, das dun mer da wieder eina. Den könne mer dabei einmal weg da. Muss halt mal da sein. Den könne mer eina da. Da hab ich kein Bambus, gell? Nö. Nö, da hab ich kein Bambus. So. Na. Kennt ihr euch das, wenn's euch da juckt und ihr könnt da net hin? Oder beziehungsweise das is halt einfach eine blöde Stelle, wo's euch net jucken könnt. Oder wo's halt eigentlich, es juckt net so, aber es juckt. Irgendwie so, als tät die ganze Zeit immer wieder so was blöd hinkommen. Einfach nervig. So. Dann tät ich mal schauen, was haben wir da jetzt? Da haben wir nix drin, gut. Den Kies und das könne mer auch noch wegraume. Da tät ich einfach, jetzt hol mer wieder Holz, weil ich hab's ja grad erst weggelegt. Wie kann ma eigentlich, was mir grad so einfällt, da mal das schnell weg. Das gehört da hin. Vielleicht kurz mal den da. Geht das? Nehmen wir da. Da das hier. Und da das hier. Dann sperren wir da wieder zu. Machen wir einfach so. Wir könnten schnell mal da was machen damit. Das is jetzt ja schön drinnen. Dann haben wir nämlich das da auch heraus. Das wo da gar nicht rein kann. Ah, jetzt kann ich wieder raus da. Das gehört da sowieso nicht rein. Das is ja bloß zur Aufbewahrung gewesen. Ja klar, wir könnten jetzt halt ewig warten, dass wir mehr Dinger haben. Aber es ist das Risiko zu groß, dass wir dann keine Dinger haben. Also keine Tropensetzlinge mehr. Den eh so scheißen schwarz und grün. Aber die tät ich am liebsten irgendwie ein bissel woanders hinsetzen. Irgendwo da vielleicht. Mal ein bissel weg ab da. Ein bissel Terraformen is immer schön. Nehmen wir mal weg, weg, das noch weg. So. Dann macht man da so eine zweite Ebene her. Da kommt dann der zweite Baum her. Jawohl. Okay. Jetzt schau ich eh gleich wieder hin. Refined schau ich und schon wieder hin fast. So schlimm. Und hin. Jawohl. So muss das sein, oder? Ja, diesmal weg. Das is so schön, wenn du normalen Minecraft-Stor hast. Das is so was Schönes. Okay, mir kann man da im Prinzip nur so ein bissel vierer gehen. Dann können wir da so hin. Indem wir da nämlich Mandelsetzling her. Und da, da is eins, zwei, eins, zwei, oder? Eins, zwei, Eins, zwo. Un dann do war widder Ding. Eins, zwo. Dann macht ma do so. So un so. Den müssen ma trotzdem weg do. Der steht nur hier in der Sonne. Mehr oder weniger. So geht's bloß so. Weil ich weg do möcht. Dann müssen ma den aa noch weg do, dass das gscheit ausschaut. Jetzt schaut's wiederum doof aus. Gut. Dann ma des do noch uffzeiten. Des, des. Dass einfach e bissel gresser ausschaut. Genau. Dann schaut das alles schon widder so viel anders aus. Das kann ma gar net moane, gell? Was so e Ding ausmacht. So e bissel Veränderung. Das schaut jetzt natürlich doof aus, weil das in der Luft schwebt. Aber müssen ma unsere Setzlinge einsammeln. Ich kann, ich hoff, dass jetzt das net rauskommt, genau jetzt. Gut. Dann haben ma eigentlich die meisten haben ma dann schon mal. Natürlich hab ich jetzt so den halben Baum weggesägt. Gut. Ich hoff jetzt, dass da nix mehr liegt jetzt. Dann ma den aa noch schnell weg. Bissel weghauen da. Mit dem Holz. So, die is noch weg, die is noch weg. Bam, bam. Weg damit. So. Ich hoff, dass jetzt da nix mehr is. Okay, gut. Gut, dann stehen da unsere zwo neie Bäume. Wenn se mal da stehen, das dauert jetzt so e bissel. Bam, badam, bam, bam. Badam, bam, bam, badam, bam, bam. Badam, bam, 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 badam. Dort gehen ma weiter. Is da noch gewachsen? Ey, da haben zwo gewachsen. Hey. Ich wollt eigentlich Holz holen, gell? Is mir grad mal wieder eingefallen. Oh, jetzt sind fast alle gewachsen. Oder, ja. Eins, zwo, drei. Ja, jetzt sind fast bis auf der, der is auch gewachsen. Eins, zwo, drei. Und bloß noch die drei da hinten, oder? Schaut schon so aus. Krass. Brutal. Jetzt gehen ma nochmal schlafen. Und dann räumen ma wieder mal das Zeug e bissel auf, dann ma mal e bissel schauen, wie ma die Brücke bauen könnten. Weil das nervt mich jetzt langsam schon. Oder mir bauen bloß so en Steg, aber wie im alten Let's Play. Das kann ma auch natürlich machen, das war nämlich auch geil. Der war schon auch cool. Ah, mei, da müssen ma e bissel Holz holen. Holen ma mal e bissel Holz. Okay. Einfach mal 20. So. Das müsste genügen, glaub ich. Ich glaub, dass ma anders jetzt schneller gewesen wären. Aber das is auch schon wurscht. So, dann können ma das wenigstens noch mal schön betrachten. Unseren Apfelhain, der wo jetzt wirklich perfekt. Na, jetzt hab ich einfach mal en Schluckauf. Der wo jetzt perfekt grad ausgerichtet is. Also da. Drei Breaden. Ja, ich glaub, e Steg war cooler. Brücken bauen bin ich immer so gut. Bin ich super. Brücken bauen bin ich super. Sag ich jetzt einfach mal so. Machen ma so. Dann drei, gell? Eins, zwei, drei. Da macht ma's jetzt einfach. Macht da net lang rum da. Also jetzt, ich mein jetzt net lang rum da im Sinne von, mich nervt das jetzt halt, sondern ich mein jetzt halt einfach lang rum da vom Ding her. Ebbes Simples kann oft schöner sei als was Kompliziertes. So. Als hätt ich's gewusst. Is das geil. Ich hab's ernsthaft net gewusst, wie so a Ding, wie viel das ma brauchen. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Was? Es gibt's ja net. Da machen ma a Ding her. Da, da. Haben ma da endlich mal en Weg um. Können ma da nämlich Fackeln hinmachen. Bam, bam. Badam, bam, bam. Dann machen ma da noch zwischen noch Zaun hin. Die können ma weg da. Wieder aa. Machen ma da lieber eine hin. Das weg. Und das weg. Und da machen ma lieber a bissel Sand noch weg. A bissel Erde noch weg. Hätt ich schon Kies gesagt. Da muss ma nur a Reih weg machen. Sonst schaut's doof aus. So, da noch, da noch. Zieht jetzt natürlich alles so hinter. Is ja wurscht. Aber dafür schaut's jetzt besser aus. Jetzt, ich weiß nicht, was ich mit meinem Doppel, das is jetzt, oh. Viel besser, ja. Gut, dann tun ma da mal wieder a bissel. Ja, jetzt wieder Holz. Der Bambus hat anscheinend so einen Drang zum Wachsen. Wahrscheinlich so, wie wenn du dir jetzt vorstellst, du musst so richtig dringend aufs Klo. Du musst so richtig dringend bieseln. Und dann, wenn du vormal kannst, dann druckt es so richtig weg. Und dann tut's auf einmal weh, weil du so einen Druck drauf gehabt hast. Zumindest so einen Druck auf der Blasen halt. Und dann, ja, kannst du selber erklären, was das ist. Dann tut halt alles weh wieder. Und dann hören wir's, weil's da weh tut wieder. Aber nicht, weil's nicht so weh tut vom Druck her, sondern weil's so weh tut, weil's jetzt auf einmal so gar nichts mehr ist. Es jetzt so dehnt hat. Mehr oder weniger. Ja, den haben wir noch gar nicht. Entweder brauch ich jetzt echt automatisch Ding dann mal. Automatische Erntemaschine für den Bambus. Oder doch wieder weniger Ding. So, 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 so. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Halt das. Bam, bam. Bam. Da is auch nix mehr drinnen. Aber da kann man schon wieder gut was rauskriegen grad. Kann schon wieder gelangen für den.